Merhabalar sayın seyirciler. Bugün İstanbul Protestan Kilisesi Vakfı İzmit temsilcisi Pastor Emre Karali ile beraberiz. Emre Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Aslında ben Adana doğumluyum. 2009 yılında İzmit'e taşındık. Burada İstanbul Protestan Kilisesi Vakfı İzmit temsilcisi olarak İzmit Kilisesi'nde pastör olarak hizmet etmeye başladım. Ondan öncesinde Adana'da yaşıyordum. 2000 yılında bu inancı seçtim ve 2000 yılından beri İsa Mesih'i izlemeye çalışıyorum. 2009'dan beri de bu kilisede görev sürdürüyorum. İzmit Kilisesi olarak sosyal medyayı kullandığınızı biliyoruz. Tepki ya da bir baskı altına alınıyor musunuz bu konuda? Yani tabii toplumun farklı kesimleri var. Beş parmağın beşi bir değil. Biz sosyal medya üzerinden genel bir tepki almıyoruz. Ama tabii kişisel bazda çeşitli tepkilerle karşılaştığımız zamanlar oluyor. Kaba konuşanlar, küfredenler ya da bizi misyonerlikle suçlayanlar, bizi misyonerlikle suçlayıp misyonerlik yapanlar oluyor tabii ki. Ama dediğim gibi beş parmağın beşi bir değil, çeşitli insanlar var. Peki dışarıda bu kiliseye tepki nasıl? Kocaeli halkının bakış açısı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani tabii bütün Kocaeli adına konuşmak çok mümkün değil benim açımdan ama bizim kişisel olarak aldığımız çok ciddi tepkiler yok. Tabii 2009 yılında ben buraya geldim ama İzmit Kilisesi 1999'dan beri açıktır. İlk yıllarda çok ciddi tepkiler almış, bayağı saldırgan tutumlar sergilenmiş kiliseye karşı. Ama biz geldiğimizden beri özellikle yaşadığımız bu suikast girişimi dışında, onu bir tarafa koyarsak, komşularımızla, arkadaş çevremizle, etrafımızdaki insanlarla böyle büyük ciddi problemler yaşamıyoruz. Yani bir toplum olabilmenin özelliği bence dinine bakmaksızın birlikte olabilmekten geçiyor. Dolayısıyla bu anlamda çok ciddi tepkiler ya da problemler yaşamıyoruz açıkçası. Hoşgörü var diyorsunuz yani. Dediğim gibi yani toplumun tamamını kapsayacak bir hoşgörü değildir. Ama bunu bütün topluma da mal etmek mümkün değil yani. Peki İzmit halkına kendinizi anlatabiliyor musunuz? Buna izin veriliyor mu? Yani aslında biz İzmit halkına kendimizi anlatmak için birçok organizasyon düzenliyoruz. 2009'dan beri birçok farklı faaliyetler yaptık, seminerler yaptık. Ne yazık ki toplumumuzda Hristiyanlık hakkında bilinen şeyler hep kulaktan dolma, aslında bir temele dayanmayan, birilerinin iddialarından ibaret olan ya da birkaç gazete haberinden, asılsız gazete haberlerinden yola çıkan iddialar. Biz bu iddiaların aslında bir temelinin olmadığını, gerçek Hristiyanlığın ne olduğunu, aslında gerçek Hristiyanlığın sadece kutsal kitabın özünde bulabileceğimizi halkımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Bu anlamda birçok etkinlik ve organizasyon düzenledik geçmiş yıllarda. Hala da düzenlemeyi sürdürüyoruz. Kilisemizin kapısı herkese açıktır. Yani buraya gelen herkes inancımız hakkında bilgi veriyoruz. Öğrenmek istedikleri, sormak istedikleri şeyler hakkında onları aydınlatmaya çalışıyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bu zorla yapılacak bir şey değil. Bu bir davettir. Kim arzu ederse bizim kapımız herkese açık. Ses duyurma derken İzmit basınının, İzmit gazete, televizyonlarının size bakış açısı nasıl? Size yardımcı oluyorlar mı? Haberlerinizi yansıtıyorlar mı gazeteye ya da televizyona? Olan ilişkilerimiz kötü değil. Geldiğimizden beri, 2009'dan beri ben hem kişisel olarak tanıştığım, beraber zaman geçirdiğim gazeteci arkadaşlarımız var. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz onlara. Ve açıkçası biz taşındığımızdan bu yana, bu İzmit'e geldiğimizden bu yana bizimle ilgili haberler konusunda gayet dürüst ve doğru bir yaklaşım sergilediklerini söyleyebilirim. Ya da herhangi bir duyum aldıklarında, bir konu hakkında bir bilgi edinmek istediklerinde direkt olarak bana ulaşıyorlar. Ve biz aramızdaki bu ilişki aracılığıyla aslında kendimizi ifade etmeye gayret gösteriyoruz. Bütün haberlerimiz çıkıyor mu? Evet, yani hemen hemen yaptığımız bütün organizasyonlardan, yaptığımız bütün faaliyetlerden gazeteler haber yapıyorlar ve ifade etmek istediğimiz amacımızı insanlara ulaştırabiliyoruz bu yolda. İstanbul Protestan Kilisesi Vakfı olarak İzmit halkına yaptığınız bir yardım
ya da yapacağınız bir etkinlik var mı? Açıkçası inancımızın bir parçasıdır insanlara yardımcı olmaya çalışmak, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını karşılamak. Fakat ne yazık ki Türkiye'de özellikle geçtiğimiz 10 yıl içerisinde kiliseler hakkında hep para dağıtıyorlar, insanları aldatıyorlar, çocukları kandırıyorlar, gençleri kandırıyorlar para karşılığında diye birçok haberler çıktı. Tabii ki bunların hiçbirinin aslı yoktur. Zaten henüz bunu ispatlanmış bir durumda değildir ama ne yazık ki birçok TV kanalında, ulusal TV kanalında özellikle bu tip söylemler çok yer aldı. Bu yüzden biz kişisel olarak, birer Hristiyan olarak zaman zaman bir takım yardımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii bunu bir reklam amacı olarak kullanamayız. Yani İsa Mesih diyor ki sağ elinin yaptığını sol elin görmesin. Dolayısıyla bir yardım bir gösteriş için yapılıyorsa bu Rab için olmuyor. Aslında insanlar için olmuş oluyor. Dolayısıyla biz kişisel olarak çeşitli desteklerde bulunuyoruz. Kendi imkanlarımız doğrultusunda. Çok zengin insanlar değiliz ama elimizden geldiğince ama kilise olarak, bir vakıf olarak böyle bir etkilik içerisinde olabilmemiz güç. Çünkü bunun arkasında oluşabilecek dedikodu bizim istediğimizin çok ötesine taşır durumu. Öte yandan geçtiğimiz yıllarda özellikle İzmit'te hizmet etmeye başladığım 2. yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. İzmit Belediye Başkanı Sayın Nevzat Bey ile bir randevum vardı, onunla görüştüm. Ve bizim aslında bu sosyal yardım hizmetleriyle ilgili fikirlerim vardı, düşüncelerimiz vardı ve kendisiyle bu konuları ilettim. Örneğin yurt dışında bağlantılı olduğumuz birçok kilise var. Bağlantı derken yani arkadaşlarımız var, dostlarımız var, yani birbirimiz için dua ettiğimiz kiliseler var. Ve o kiliselerden gönüllü olarak öğretmenler getirelim diye düşündük. Yani herhangi bir ücret almaksızın burada İngilizce eğitimi verelim diye düşündük. Bizim binamız var aslında bunun için uygun yani bu yer. Fakat işte dediğim gibi kilisede böyle bir faaliyet gerçekleştirirsek insanlar işte çocuklarımızı kandırıyorlar gibi bir dedikodu oluşmasın diye ben Sayın Başkan'a durumu ilettim. Dedim ki Sayın Başkanım sizin gözetiminizde, denetiminizde belediyenin yani yaptığı bir organizasyon olarak bizim ismimizi hiç karıştırmayın. Yani bizden hiç bahsetmeseniz de olur ama biz bu halka yardımcı olmak istiyoruz bir şekilde bu sosyal olarak bir faaliyette bulunmak istiyoruz ama işte bu sebeplerden dolayı biz kilisede bunu yapmak istemiyoruz. Bize yardımcı olabilir misiniz diye kendisine ilettik. Yani dedi ki danışmanlarım durumu değerlendirip size haber verirler. Herhangi bir geri dönüş olmadı. Dolayısıyla yani belediyeyle böyle bir ilişki içerisine girmeye çalıştık. Bu sosyal yardımları bir anlamda bizim ismimiz geçmeden de olsa hani elimizden ne gelirse yapalım şeklinde. Fakat mümkün olmadı. Yani umudumuzu yitirmiş değiliz. Belki önümüzdeki yıllarda tekrar çeşitli girişimlerde bulunabiliriz bununla ilgili. Ama yüreğimizde, isteğimizde bu vardır. İnancımızın da bir parçasıdır. Ancak dediğim gibi toplumun yanlış anlama potansiyeli çok yüksek bununla ilgili. Ve biz aslında amacımız bu değil. Siz reklamdan ziyade herhalde şey yapmak istiyorsunuz. Sevaba girmek ama bu İzmit Kilisesi adı altında değil de yardım adı altında olsun. Hem insanlar buradan faydalansın hem de yanlış anlaşılma olmasın demek istiyorsunuz herhalde. Aslında inancımızda sevap kavramı yoktur. Biz zaten İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcısı olarak hayatına kabul eden insanların sonsuz yaşamı Allah'ın lütfuyla aldığına inanıyoruz. Biz toplumun deyişiyle iyi insanlar, faydalı insanlar olmaya çalışıyoruz ama cennete gitmek için değil, Allah'a duyduğumuz minnettarlığın bir göstergesi olarak bunu yapıyoruz. Dolayısıyla mesele sevap meselesi değil. Fakat aynı zamanda İsa Mesih'in örneği bizim hayatımızda olmalıdır. Ve İsa Mesih açları doyurdu, hastalara şifa verdi, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını gidermeye çalıştı. Ve bizden aynı şeyi yapmamızı bekliyor. Yani dolayısıyla biz bu Allah'a duyduğumuz minnettarlığın bir göstergesi olarak dini bakımdan bunu yapmaya çalışıyoruz. Öteki taraftan tabii ki bu ulusun bir parçasıyız, bu halkın bir parçasıyız. Dolayısıyla kendi halkımıza ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmekten daha doğal bir istek olmamalı diye düşünüyorum. Bunu sadece bir dini tutum içerisinde düşünmek yersiz bence. Aynı zamanda bir birey olarak, yani bu toplumun bir bireyi olarak bunu yapmaktan da büyük zevk duyarım. İzmit Kilisesi olarak son zamanlarda yapacağınız bir etkinlik var mı?
Aslında biliyorsunuz Noel yaklaşıyor. Bizim için çok özel bir bayramdır. Hristiyanlar 2 bayram kutlarız Hristiyanlar olarak. Bir tanesi İsa Mesih'in doğuşu olan Noel. Diğeri Paskalya, İsa Mesih'in ölümden dirildiğine inandığımız dönem. Nisan ayında bunu kutluyoruz. Aralık ayının 25'inde İzmit Halk Eğitim Merkezi'nde bir tiyatro salonunda bir Noel kutlamamız olacak. Yurt dışında da bir misafir sanatçı davet ettik. Tabii bütün İzmit halkımız davetlidir. Halka açıktır. Çünkü o da aslında toplumumuzda yanlış bilinen konulardan biridir. Genelde yılbaşıyla Noel birbirine karıştırılır. Aslında Noel'in gerçek anlamını öğrenmek adına da halkımız için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Sizin vesilenizde bütün İzmit halkını da, bütün Kocaeli halkını da kutlamamıza davet ediyoruz. 25 Aralık akşamı İzmit Halk Eğitim Merkezi'nde saat 18.30'da başlayacak. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Sayın seyirciler, bugün İzmit Kilisesi Pastörü Emre Karayeli ile beraberdik. Bize sosyal medya ya da mahalle baskısı üzerinde neler yaşadıklarını anlattı. Yapılacak etkinliklerden bahsetti. 25 Aralık'ta Noel için Halk Eğitim Merkezi'nde saat 18.30'da bir etkinlik düzenlediklerinden bahsetti. Tüm İzmit halkına duyuruyoruz. İyi günler diliyoruz.